Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli di minggu tasadarion laos di perheheon niaka perempuan di Huriata imana tersurat di Lukas 15 ayat 10 sada Rudi 22. Jalanin nama Muse. Adong ma dua anak nina sahalak. Gabi didok siang giani mamadok amana amang lehot tua usinamot manaksedia tohapi. Jala disegihom matunasida panamotane. Dang pola piga dan nari di pabungus siang giani masaluhukna. Dungi lau matuluak na dao disima di patsuasai hon sinamokna Paulo loi hisapna. Dung di pasuda salu nai masa mahalio poter dina saluati. Jadi dohok maibana mamukarapar. Dari lau maibana mahiyaddu tusada halak pangisi di luati. Gabi disuruh maibana tuladang na marmahan akababina. Disakapi rohana do mangguhi butuhana lakati iddahan ni babii. Alai dangadong na mga lehot sa tuibana. Dungi di pasuang marohana tubagasan nin nama. Torop ni halak di gaji damang akan nadubiyat didahan. Angguau matema aturaparon dison. Hehe nama au lau madapat damang. Dohonokku matuibana aliamang namardu sa dua utuban wagizang nang dopakko. Dang tamabiau guaron anakmu bae maau songon anak gajiam musada. Jadi hehe maibana manobot amana. Alai daudu pe ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asima rohani mernida ibana. Hatok ma ditomu di haol jala di umma. Gabenin na anahi mamadok ibana. Amang namardusa dua utu manuagijang nang dopakko. Tak tamabiaw guaron anakmu. Alainin na amaima madok na posona. Harubuan hamuma ulos na duminggan. Salini hamu maibana titimma lehon hamu tutangan na doh sipatu tupak na. Jala buan hamuma anak nilubun na pinamokmoki potong hamumay na yung mangan hita marlas ni roha. Ay nang mate do anak kon gabi mangulu nang magoy bana gabi zupang muse. Jadi mamuka marlas ni rohama nasida. Alai diladang doang ko anak na sihahani. Jadi dinaro ibana dumonok tubagasi. Dibigi may dede do parhinaloan. Gabi di joma sa halak na poso. Di pamanak ma manang dia namasay. Jalanin na imamaddo ibana. Nungaroanggim. Jadi dipotong amang mudo anak nilubu na pinamokmoki ala hipas ibana mulak. Alai pangarimasom may ibana dangolobongot tujabu gabi ruar mamana mangapui ibana. Alai nama mangalusi amanay. Nasa ililing hupauloloy ho dangdung hulaw si patimu. Dakya dilehon ho habing sada tuau asa marlas ni roha audot akka tongakki.
Hape disiro anak mi. Nama mudut sinamuk mi rap do boru-boru nazahat. Gabi disiat todo di bana anak ni lubu na pinamok moki. Alay do matu ibana. Anaha toktong doho rap doho tau. Jaladi hodo sasudi na diawi. Alay patut do pamasaul las niroha do pariyayaon. Ay nang mate do anggimon gabi mangulu. Jala nang mago do ibana gabi supang. Ima sana. Huriani tu hatta nani haholongan di bagasan guarni tu hatta Tuhan Yesus. Ia turpuk natazahoni masada upama namat saya terbarita na di surat to di Bibel tai. Ima taringot tu sada anak na manutul lomo na yang merdeka ibana siana puan ni natorasna. Alai laus disido bona ni hasisiga ditongani pernguluon na. Ala gaibe di paswasai honibana do sinamok na. Nani janau nasian amanai. Lao pauloloi hisap-hisap ni daging na. Jala di paswasai hon manang berfoya-foya di dok. Di hata Indonesia. Jala sada toksian nama suasaihon artanei mulut tapamana naking diayat 30 doh doibana marboru-boru na jahat. Edang apala binoto habartu sedarion turpuk taon mula dong dison sada bau anak namago pasuasaihon artana doh sinamokna doh marmiam-miam doh akka boru-boru alay yang go dihuriat tadang arongi nanggo sada holam mamereng baju ni akaina nauli laguon na balawon simbol ni perdamaian sudido kita merdame rabdot akamata di jabu jalama mereng uli-uli muna huida sezulon ngatong rano yang taruh toko nakamat tahun mernida hamu hinorhon ni holong ni rohana bona ni hasesega manutul lomo ni roha upama anak siang gianon. Molo tutungul nak kena perpudion nunga pamer ibana di artana. Boros di artana. Di paswasayon. Manang boy marodohon ta om marafleksing sinuaing. Nabuy mabayin zolma. Mangiburu matsay bagas. Songon na pinartonton kanidi baka pejabat. Doho takang gota diwan ditik na perpudion. Bahkan lebih parah siya niya karongata na di Nepal. Sahat tu na mabahen salang-salang ka pejabat. Manutung akazabuna. Termasuk manutung. Pertogi di tongah-tongah ni bangsoy. Gabi anarkis sahat tu nama muno. Ahadu akibatna molo manutul lomo jala merdeka sebebas-bebasna. Dangadong akai hot-hot di tongan ninguluna. Dia 15, 16 gabi mahiad dumaibana. Dangadong beulaw natama.
Ia soholan marmahan hurzi. Ala songon na susumado honon bidway siyan langgatan. Jalay na mapanganon na lakka ni pinahani. Jalan nagumiyok sa sitong ang mulot na pamana diaya na idokonay gari lakkatipe dan ilehot tu ibana. Ngaw marga bedua siyan ibana. Ngaw marga hurzion siyan anak siyan giano. Na manutulomo maninggal hulam daw siyan adupan ni debata. Lam daw ibana. Lam sangsara. Lam menderita jala melarat. Hamunak kadamang doho dainang. Dia masih peopota. Siapa bahenan ni upama anak siang giano. Hadong sauti ngatulu. Perzulu dung di adupi bana na mauli. Mamoto maibana, sadar maibana, naso di dalam lomo ni rohani amanai be ibana. Jalai manau marga perzulu dihita di ngulut tahun, kita harus memiliki evaluasi diri atau self correction. Nguluna tadalani sunuengon. Di dalam lomo ni rohan de batado manangdang. So tunggabe saya tatorucon perdalanan ni. Hape tupa nungadalan na manibil. Siyan adupan ni debata. Jalan molo saat tatu tahap naso adong be kesadaran menadai masa ada bahaya na balga. Di tongani ngulutta sikan upare. Tahap na paduaho duksa dari bana lam daus yan amana di dalam nasolo menirohani amana adong madibana mo se tekat doho komitmen morot. Jala berbalik mengadop tua mana. Sadar naso bulas toruconon na dalanay so ikon mula muse. Alay na patuluhon na umarga dung moro tiba na merbali mangadop tua mana barani iba na mga lakahon lakana. Di mulo tayingot peraturan baris berbaris tiki sekolah SD, SMP, semahita. Boy maratadok balik kanan maju jalan. Dari jolo duksoy bana berbalik maju jalan. Mengadop debata si paluahita. Hirairo hamwa kadamang doho dainang naidok nga dia padan nai barui metanoia manang suf di padan narubi. Sadar berhenti, saya sudah berhenti berbalik, setelah berbalik melangkah menghadap Tuhan yang kita puji dan sembah. Dong ada berita keluarga tulu anak konna dungi sada sian hame metonna dang tarida di bahini molo laomangan keluargai
Saya dibain amat taima onom kursi di meja makan ni. Itu lu anak na tinggal sa ngalau ngaliling ala nililing kadang itadang ginaon tinodohon nobe hahana naung litun sa lilingon. Jayang goy pemahaman ni ang kira natului holan na sila natulu nama anggo anak ni amatay. Alay saya diparadi amatay do onom kursi. Kosong masada. Tulo anak kon na isi, sadanari litung ngaliling, dungi amatay do inatay 5 kursi mamarisi, sadanari kosong, diparadi onom. Dung magudang anak na natului, dihabarani yung mamrnukutu among nga, among. Wasa sa benomo onom kursi, di mejaon. Tapi tulo hami anak komu, hodo bapak 5 hita. Sadanari, laut wisi doi. Kalau dangi tadabe hahana, dungi di dok ma, tikki sumagudak kamu, adong dosa da hahamuna na hatop sorang hamu dumabat. Alai litum maon hahamunaon. Saha ruri sadarion sape soita dahamu alayang guau say hupay maima do harorona laho hudul rap do ti tadi karosina hupar radio dungi marhite-hite sada berita ini berita homma ditutuk zolmana di pitwima bagasi di sadatiki dibukai mana mak sada duri-duri naung hampir-hampir dengan tadai bana be roa ubuk nga roa buhina persalaon buhina alai tori dokon duri-duri ma among losom rupia ubongot tu bagason soni marah kolongi ama namang gobar hod debata nama kahulungi hita di bagas turpuhon ditatap amanai doang gani ang anak konesian sihadauan dungi di tomu merika tiba na idok manomu dungi di haul laos di umma sarana menarik di son hupamana ima amanai merikat manomu anggo di tradisi ni halak Yahudi subang bolot dosa da ama merikat lahu manomu anak konna. Ala dang dianggap terhormat. Moru harga dirina. Molo amanai merdalan manomu merikat madapoton anak konna. Layang go di trupuk ton nak kening. Dang diperdulihon among ngai. Nalari bana marika madapoton amanai. Dang diperhatuai bana hadirionna. Doho kehormatanna. Ala ni ubalga lo holong rohana. Meredupon anak nani haholongan. Dungi mulo di haol naking hamuak kadamang. Soalnya nama pakilalaan rosuna sadahasadaun. Dang sirang dihilala ubay di haol. Dungi di umma. Molo dengan nasing nunga dibursikon anak ngai alayang gua manai. Tatak bo di umma di haolong. Atik tung nangadong dotong di ba anak kota nuaing meninggal hon hita. Naing tatok tatomu-tomu tahaol jalat taumma di bagasan holong nasian tuhatay. Lubisian ni hamuak kadamang dilehot tuibana ulus na marga na marhaduhuan. Jala uloson nang diala jauh di simbol na ni ulosani halak na terhormat. Dang nalea beibana ditiki mahiadu di hutani halak.
jala ulosoman simbolkon na ni ulusani dang hatuban. Alay anak mata do ibana di zulu ni aman. Dungi dileho mo sa titin. Simbol pabua molo sa lilingon, huwaso na asing, zolmana asing go pemilik tu ibana, alay nuayang daong be audo na punahong. Benar mula martitin sada duri-duri na merbezu, lapatan na ngadong be na punay. Dak pula si doholon ni duri-duri nasing betu si holonggoro hakku toho. Ayun ngadong be na puna ibana. Dungi dilehon ng sipatu, patuduhon asa duko mula ibana tuapuan nyamana, lam turinggas na ibana, mangulahon ulaw na dinggan do manadikon na solomo ni rohani debata. Sipatu haringgason zo di do apostol Paulus. Dungi sempurna ma pajakonon nai marhite-hite naman niya lubo na pinamokmok dungi mangam manasida marpesta nasida ala zupang naung mago mangulu naung mate. Lausido pestata sa dario pestalas ni rohata, pestalas ni roha, dang pesta miras, dang pesta dugem. Alay pesta ulup-ulup, pestalas ni roha, ala nungaruar anak konay siya penderitaan. Dak sabali nga bergembira di atas penderitaan orang lain. Idra hubay na pula di suraton John Newton buku edeta Amazing Grace. Ala sahalak pertiga-tiga du ibana. Dak pertiga-tiga karupu mang naboras rupani alay pertiga-tiga zolma do dimulana John Newtonon human trafficking. Pardosa na sumelin hape ditakut jauh ba ibana. Laho pararon na ula-ulana. Ibad do dia deho di bana. Edday amazing grace. Alayran ko tong sunggul-sunggul tu hita kaama ng ina ng natoras pe. Hiyado masa diutan nami dung lao lito na nakonnaon. Dilului dapot. Labo maruhanya maktaon. Dibu matujebu. Hape duksaha ijebu. Dimuruki muse, dipukuli muse, duksaha di jebu. Alain gosol daun nakki, di ida, di haul, di umma. Asagay bimula todi turuma. Hamunak kadamang dohot day nang boy doadong nasumarlas ni roha nang pemulak akan umago mangulo ng mate adong ima diturpuk taon marhite anak kon na si hahani ala ni muru nga tuang gina si siang gianon alay so tung tepikran non marga siya maksud na do siang gian ay martudu-tudu tu halak parise tua kasih botol surat. Nang merasa salidengon nasida jol menaut tigor. Alay da ngadong holong di bagasar rohana. Ima pangalaho analogi ni si hahanon. Nang makilala ibana na sumitong. Ibana na tumigor. Gabe mate maholong ni roha. Di bagasar dirina. Jalay man ang ikos si padauta. Sian hita. Dihamunak kadamang dainang lumobiak kadululur na merbazu. Atik tung nang borhat ton wang mahiadu. Manang litun, manadikon amongmu, manadikon inongmu dohot natorasmu. Mula mahomse. Dapat temamongmu, ummamong mi, doho inong mi, doho pung mi. Ada nga dong dosa na balga. Naso bui di sesa tuhatay.
Tidak ada dosa yang terlalu besar untuk tidak dapat diampuni oleh Tuhan. Anugerah Tuhan jauh lebih besar daripada segalanya. Lau si matong nang soso secara khusus Tuhan wakai nami namar pesta parheheon di Bagasa Tikyon. Adong dosa dana menarik di tokoh pendidik dari Ghana, nama Dok. If you educate a man, you educate an individual. But if you educate a woman, you educate a family. Nak pebodoh kita memang berdebat di si, alai molo sada bawanin na diajari, sada diri palua. Alai molo boro-boro diajari merhiti akka perempuan, nak pesada diajari, alai ningwa diajari bana sada keluarga. Ima hebat na akaina di tengah-tengah ni huri. Ay molo sukses pesi Timotius, nadonggo di pudina akka boru-boru na hebat. Ima si Lois dohot, si Eunike. Jadi di belakang kesuksesan Timotius ada mamaknya sama opung borunya yang hebat. Sehingga anak atau cucunya itu menjadi orang-orang yang luar biasa. Yang belum ada nak kenaka inanami perempuanon 200 salak. Dungani dididik maka bawa manang boru-boru tong-tongan di bagas tabi 100 salak. Nga 100 keluarga diajari lubi sian nata persita. Sayang gia manangak kaina di tonga-tonga ni huriata songon sirut nasatia marsimatua lumubi martuhan. Ngalahiado tong di surat todongan mololaho mangalap parumain sadaina tu dia hamuinang mangalap alo. Ala dia tunggu saingan non nagabi parumen. Dungi berontak ma jiwa ni parumen nai. Surat di mana ma dipitu di belakangi awas mertua galak. Tapi Ruth sungguh-sungguh teladan. Ulinai doho huriat tanah diha KWP Sudirmanon menudang adong nyanakan marparumain nang marsimatua na bigion say martokari. Alagay contoh nauli, contoh nadinggan di tonga-tonga ni parangulot ta siganupari. Nang gereja tope luwobi hang wakil na nami ta pauli-uli. Natuari hupangin do seksi perempuan secara khusus pengurus anggo edemuna ngatung tebu hulala jala tuhat tapi ngamaru lup-lup di Bandua Gicak. Alayaha mamusay singotot ta pauliluhan garijaon ikunadong gobah nikuma tu ketuata. Nungi pitor sahak mabungan wayang disapingi ruangan satpam. Unang hudul-hudul be nanak kamay si duli-duli marisapi muse rupani. Jadi pitor hubayak ko mamusian non nang di sebelah taman yon ala holan hau-hau do sinwaeng daw umuli molodoh di si bunga di toruni hawi. Jadi 2 meter be mamuan non nang 2 meter tu pulunia. 2 meter tu di Panjaitan. 2 meter tu sekip silalas. 2
2 meter tu Maranata, 2 meter tu Kapung Baru, 2 meter tu Pasar Merah. Ala yang gohanat tong boy mau 4 meter. Asa lam tabauli nang bagas joro dohop pe karangan ni huriata. Ima ulop-ulop tado las ni rohatta lumubi di parahehon yaka inanami. Dai songon hata na juju idokon sada ama makahulungi inatana. Saya dok gorupani begitu banyak bintang-bintang di langit, hanya satu yang terang bercahaya. Dungi dohonon nama nang kita di perheonon, begitu banyak ibu-ibu yang cantik dan jelita, tapi hanya kau yang tetap ku sayang. Merulup-ulup merlas ni roha mahita saluhuna, saya mula makan kota senadau, desa satuhan ka dosana, jala sudah mahita rap makaul akan kota bi, asa mulak to di tu rumah merulup-ulup merlas ni roha hita salutna.